eskiden eskiden demeyelim de şöyle bir bağlantı gerekiyordu. Bakın. Şimdi bu bağlantı tek parça halinde görüyorsunuz. Tek parça halinde artık bu görevi yerine getirecek arkadaşlar. Şöyle. Bakın eskiden kaç tane çatal alacaksınız, musluk alacaksınız. Bakın şimdi tek parça. Tek musluk her şeyi götürüyor arkadaşlar. Buraya bakın. Evet. İşte arasındaki fark bu arkadaşlar. Evet, kanalımıza like atabilir, abone olabilirsiniz. Geldi.